maailma nahistavaid asju täis. Loomulikult kiskjate eest tuleb ennast hoida selge see. On igasuguseid rüüstajaid, kes tahavad sinu varud endale saada. Kuid seda tehakse siis, kui sind ei ole kohal. Seda tehakse nii, et sa saad sellest teada üldse ainult tagajärgide järgi. Vargused ei juhtu kogemata. G4S, sinu eest valvel.